Любой, любой туохха сатаан оонньуур киһилээхпит. О, Мин баабын диттэ. Холобур, Ха? любой Баттыын да? уруулга ол тиининэн холобур үскэ, иккигэ Аа, барыан сөп. тиинэн хатаан. На синяки четверки могу сыграть, пятерки могу сыграть. Абадонан любой сиргэ барыахпын сөп дииннэ. Нога мид Баттаатым. не пойдешь, не Абадон. Аа, того, төн мид батах. Абадонун бастаан үкэлдиир эбит. Начать поиск. Баттаатым да? Там все Готовы да? баллах, да. А потом она не А, хуй его Вот так. знает. А, не Кракен удалось Центара. тир А мне тупик надо. О, Не удалось тир. Почему? Филипп yok Бары. Филипп баллы. Ас, бардам Три, бан вроде. три билета плюс два дота плюс пять. Как так. Он Не удалось начать поиск группы. Лидерствоны берем эрэ эхо. Балек. Делать Давай. лидером. Баттан көрөр. Мэ барда отта. Заходим. Бля, аска До заходим. бараары ин кур диждявлам пут. Ая сүкүннэ хаабыдын кэннэ. Онна хуйду барбатах пут. Эйим, эйим билбэт. Эхо, Да. бир ки. Баттант. Бля. А? Да похуй, я сам. Да, против кого мы не любим играть? Тинкер. Тинкер. Тинкер, да. Тинкером не умеем играть. А, да, давай, Тинкер. Это противный герой. Да. А то бу Spirit Void не в моде была, да? Как бы там юлы. Ой, Спирит, да. А, ну хуйня это. Ой, еще можно поймать, по идее. Отлетай да А, Ай, балар. ладно. Заранее. Балар эмэ секундары. Потом какие-то опасные... А, Арквардын инжак бабы да. Нормально оньон бағаралар. Да, эме. Потом фаст пуша боимся. Да. Аппараты забань, если Абадона хочешь. А, ты либо Абадона бейбит давай лых. возьмем. Абадона давай возьмем. Аппарат забаним. Аппараты бейбит лых Э, Хуй. заберем. У нас ПП батта. На ПП Абадона возьмем. На любую позицию может быть ПП. Да, да. Ладно, сейчас посмотрим. Ханора дем Там я на тройку, четверку мид могу пойти. Либо пятерку. Без разницы. Только не керри. Мид мид калбапы. О, как. Миккатана кастан ким кириллович. Чего мид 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 Минда. А, скил мид Митин да шүл. Более-менее могу. Белка белка. Акс. Бля, акстахна кулда. Вот, Ага, а, печал. Так, Абадона пятерка не хочет, по идее. Потом пятерка может прийти, да? Да, пойдем. Паджик четверка кто-то может прийти, да? О, Ай, нахуй так. всё. Тройка такими. Ылжа тройкалы булахпыта. Абадонон, если что, Абадон, тройка. Че белка налыми. Белка. А, Shadow Demon никто не хочет, да? На пятерке. Можно. Белка талыха. Shadow Demon мин жикелим. На пятерку возьмем, да, Shadow Demon. Он на Ладно. белку потом. Ылылты. Давайте. Потом против Акса хотя бы. Акса Как-то съесть. закрывает дырку. Да. Он Акс агрить будет, и там какой-то... Дрону банных. Дрону банных. Кого? Дровку. Дров, пойди. Дровку снайпера. Инвокера еще можно забанить, по идее. Давай дровку забаним. Ок, Морфлин Герингтон. Хотя да, Тош идет. Баннарга мы киредигин баннан эллер. Инвокера забаним? А, это да. Таваттар Так, бар. наверное, лучше. Ну, Это оды, оды. ОД, да? ОД менее приятный. Дэвид тугула утыча дакала утта. Ай, вот так. Так, Дөсө билин бурданы баннахтар по-любому. Либо мипа. пак. Пак, наверное. Или СФ. пак, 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 СФ, Или бабка на горку. Бабка. бабка, бабка под акцией. Акса бар өзүм. По идее, бабка под акцией жесткой линии. Не знаю. Мы как бы бабка на баннова. Лучше. Тайга. Лучше. Да, хотя. Пага банна. А? Пак индейку. Пак индейку герой банна. Клинкс А, бар это дедisi. СТВ битер банна. Клин. Да, фин. Пак. Некр куамба это. Против некого ШД бабка. Правда, демон. Ульту нажмет быстрее. Ну, Ну. Такой. Ну. Манки Кин Талана Манки Кин алар. Белканы кытта Манки Кин алар. М, Гуля. Манна дохмут надо, блядь, это день падения. Булар. Либо вместо МК Урсу возьму. Урсу, Урсаны лыкылыш. Сначала белку возьми. Четверку. Там экип игла. А, здесь. Жара тоған терене высырадылар. Тройка, пятерку. Эй, четверку, пятерку тут. Так, некро, если не забанят, можно, в принципе, некро не взять вообще. Под Абадоном. А, Четверкалы ықтырна били. Некр касатын барақпытын кәне Оракл ультун барақтағына өлірді өлбөт. После ульты Оракл өлірді. Әлбәт. Не влияет. Дамакл баплайлар. А, да, Оракл ультун кәнтен коса не считается все равно. Вич доктор. Хуйню, хуйню взялись. Так, короче, белка была. Белканала. Так, либо Урса, либо МК. Мне кажется, Урса, наверное. МК против ВД нормально будет, да? Вообще. Урсаны лучше. Где? А, Маледиктан улуцарылы. Гади. Урса. Урса. А, Урса бұдан. Гади. Урса бұдан шеш. Ол Урсаны. Раз они либо мидеры, либо кора должны быть, по идее. А, кора пикнуть, наверное. Дима Варган. Дима. Кубы харакчат. Берек чаут. а? Кубы Үч барата. харакчат. Налан харатын. Короче, герой там башы любой герой на нем. А та шедылырки. Шедынан уничтожение. На пятерке сыграешь или на Shadow Демона? Бинанда. Имба. Демон имба. Аш мені мен ачми. А, демон, кстати, ультой же еще этот второй спел скидывает, представляешь? Оракла. Постоянный, постоянно скидывает шарт ыллаан А, о, вообще постоянно скидывает. Сайленсер. А, второй. Сайленсер медовый иди. Медовый или что-то? Медовый. Корона не пойдет. Кор була мин турдаҕына кини улахан туһата Это медовый. А мы Кора баним, где? Парка. Кто против Абадона? Слак, наверное, плохо, где? Парка ага. Слак, тоже баним. И... Ну, про можно было, но ну, не боимся, брат. Войт? Он там жестко банит. Маков там. Мак крип. Контроля нету, Ди. Идея на жесткого контроля нет. Там казахтарна МКВ-ларкын барына. МКВ МКВ хамыйон бар, похуй. Антимаг, антимаг банна. Антимаг банна. Так, ну, там время есть как-то. Хуйня антимаг. Мин туру. Вообще, ну, икките подряд антимаг тохотор бутумары. Антимаг тутар бир был. Но, тем более... Онда бараларын кәйер Так, ми надо, чана. Мне как было? Кинилэр ким мидер диһанаатылар ити нахуй ити Джаггер баннаатылар. Некр торшыйдар. Тонар некр алалар бар. Бессмертный? Бессмертный. Бессмертный. Пангабер. Пангабер кадар еще кутка вроде. По идее. Лотостах. Лотостах они атахну. А так, если... А, ага. Ну там сайленс будет, и ты как-то снимать должен сайленс. Какой герой там подойдет? Пангольером можно. Пангольером могут прокрыть меду. Эмберин, Ахавр. Если Сигин. Да? Да, когда некоторые лобхал. Я уверен. Не, как еще Акса может закрывать, по идее. Некролха сывкалан иктер койлай лайн лайн битат. Это некр. Кэллэ билемен. Билемен кэллэс. Да, пофиг. Давай, некр был. Ну, по идее, снайпер надо было, наверное. Хотя... Снайпер. Снайпер пассивный хакер. А. Потом Мне не активный этот, Некр нам так да, но нет нормально. А, выгони. Да, Питер говно. Ну, Лотус. Лайн, лайн мы только это хоть на язык А как по мидеру не будет? Ду, мид. Мид сало будет по-любому. На, корни будет. А кто Радик собирает? Абадон да Энду. Если там. Абадон лучше А, некр эбиһэт хомуйара буолбут. Кини же сейттер. Соберу, но мне нужен Ача, мин хада через арканцы барабында. Это аркан онтон лотусын лыкына. А, грейсы и лотосы. Что-то типа такое. Грейсы сам себя сало скидываешь, лотос других скидываешь. Халы? Хаяты. Ару демон. Только доллары. Пушки. Лаванда. Алара кандида. Ха, улар урбады. Blizzard саты тигдагы. Задротный. Мохтамама дук разы. Явный. Барам. Баран баран аксы. Надо, да. Гирокоптер. Или первый раз. Helikopter, helikopter. Бэдди туоруталлахтара уоттара. Так, сало. Сало, явно сало. Ала пидиske var микро. Бля, наркоан грёдь. Сало. Не круто радиал, Кстати. Он на сильно не фармит тогда. Марын барар таманнык. Бастыри. Белкада. Мы пока только Варвар. А, бабутер. Хорош. Да. Да, Акса уже сможет, наверное. Хорошо. Надо, чтобы кто-то туда пошел. А, О, на три руны взять. Вы вдвоем туда можете пойти. Мы вдвоем здесь стоять можем. А, человек здесь. Дима Камлехия. Эмен. А там могут подойти. Баджи стоит. А, хотя два варда есть. Ладно. Сава идет. На караган Кадында. Варда? Вардын Бехамена. Так. Так тому и быть. Действительно. Бадык, бадык, бадык. Весьма вероятно. Разумеется. О, так, блядь. Я избран. Пошла. Скачу. Непременно. Ладно, ты бля. Сука. Весьма. Спасибо, Мартин. Да. Что-то я не понял, блядь. Глаза Сука. любят обманывать. А, это, блядь, криво ведь, а? О, да. А, это, блядь, как крутыч. О, да. Я, блин, дяргнул. Мудро. Почему бы и нет? Ну, вообще крик-то гжугава. Старый. Эй, не картатель. Весьма вероятно. Я избран. Люмга. Запомни меня. Хотя... А, это, блядь. А, блин, ты красавчик. Когда ты нахуй дал. Туман плывет. Ты можешь биру, да? Биру, да. Безусловно. Не продается. Вижу путь. Так тому и быть. Туман следует за мной. Старался тогда падать. Разумеется. Там Радик, он на его Я избил сполна из-под копыта их. Действительно, Гемат это ебаная. непременно. Че взял-то вообще? Откуда опа-то, блядь? Пожалуй. Ценный совет. Бля. Дина, кимемте. Другой тарелка. Какая мощь. Давай, конечно. Четыре мимба. Ever seen someone bleed out in a net? Расчетливый шаг. Верный щит. Не получите. Покорись. Блядь. Барман, бля. А ладно, а Вижу его там. путь. Ща. Это был крик. Непременно. Бля, не мебель. Не, сука, бля. А Действительно. башки, бля. Да, перестрелю. Расчетливый Эллер. шаг. Ну, там нет этого Я избран. Не, рядом. Исполняю клятву. Бля, кас. А что? Вот, ну, старым. Ценный совет. Эй, бля. Призрачный туман перед... Такая Хорош. мощь. Умри. Все за мной. Покорись. Блядь, а. Малым голову. Так тому и Что ты быть. это нах. Мен жібе баран келем, ха? Ага. Оны атым қай. Из мглы. Тварь. Чугахара? Аллара урманы көрем, ха? Ким Серега? Можно? Әнні көрем. Так, ну, особо внимания не Чему, бля. Plan for your little contraption? Пуштан на ходу крадок. Бя, бя. Поставил. О, бля. Именем моего рода. Так, умри-ка, да? Иди. Туман следует за мной. Мгм. О, келле бу, келле бу, кот. Весьма вероятно. Сало куда-то. Без доктора плата. Без доктора плата, я. Весьма Вот это плата. мудро. Так, сонда да. Дар рода Аверно. Ашку не берет. А, баски, это ебаная. Да, ага, сало, да. Убегай. Get a bit caught up there? Полу. Угу. Сало глобалах, если что. Туман плывет. Наверное, если хотел. Конечно. А, кудоха, кудоха. Почему бы и нет? Ох, так, эре. Вижу путь. А ты кальпик, вот это потом хуля. Склонись перед господином. Кәрім Пожалуй. Bounty! Туман Ага. плывет. Так. Блядь, эй, турun бивине. Тебя. Да. Товары. Бля, кистем. Дайға дайма. Ау, дайыр. Умер. Умер. Ого, не умер. Бұл жуя мен уничтожение. Да, наверху. Регент, пожалуйста. О, блядь. Не знаю, ну, Мен желәрім. Лопата ладно, да? Лопата. А? А Лопата ылыы. потащи. Манга түһэрий. Бэдьэлэх маарач. Сальва. Ливер бир. Лиер биэрэбин. Бля, да? Там. Нихуя себе, бля. Чё нахуй страх? Ай. Аба заебись. Сало тяжелый была. Сейчас это да, играй, да? Нравится? Мин өлөр Как там дорогой? Удалил. Кем дөлүлэ быһыла. Я. Блядь, кривой, бля, пошла. Бля, сало сейчас может. А? Проклин. Пахай. Вы Туман избрал меня. Туман Да. ведет на базу. меня. Я Когда можешь мид поставить сразу? Абаш мин өлөдүлөр вот. Вот так, бу хайа бу. Лайм. Кирен сыня яхпытын хепче. Либо. Башы илбет. Кире битте. Этот, сало с этим все туда пришел. Ну, топ. Было. Эго. Это лахата. Пахай. Блядь, доллары да? Кэллилер бытта. Ойгин бар, да? Мен көмлөҕө барда. Верда. Коттун да? Изи пробив. Ана туран. Бар. Игени бар. О, блядь, дыдла бытта. Мид вышку снес. Курустовын пиздец. Катась пока такие пимбаттынна. Такой нету, если что. Яга көрүнө. А мега тохуйта, блядь. Бомба ыта, блядь. Ой, ёлка. Иди. Бэс так бада. О, блядь. Опа! О, а не умер было. Ух. Ух. А, баш, умер. Да ладно, похуй. Да похуй, похуй. Почти. Туман следует за мной. Смерть. Странно, как все заебись, да? Бомба. Тача. Киниге тахтым. Бомбаларда бит Абаш эре. Киниге бакын да. Ким? Киниге бакын да. Та бу сыны пидар. Киниге бакын да. Пушкин. Киниге. Ок, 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 ок. Бада. Нихуя, нихуя. Никого не видно на миду. Блядь. Бараха. Приятненько. Олара билен дедем. Некер балары. Много. Буду. Буду пока. На. Вот он на них. Эйха на того бэл. Ну, блин. Релачу. Вот ботл ботл батах булахана мин ботл лахана. А, О, Акс! Ракетатын ханныгым будет. Гибельная аппарата же. ну это два даже попробуйте. Примите. Давай стянем их. Эй, бал курьер өрдүгөттөдү биле. Баттара кескин исе. Дева. ВД им надо. Хорош. Бля, акс. Отан алаластылар. А, Бәтигнанна мин утмин ба. Кайсы кайна. Я тут тәмрән дә. Ола каранына. а так арапа надо. Стастым не надо что. Пустого нету БТ. У арапа. Ястым, блин, такы. Абыш! Эй, Аж не вот. мин людей. Вот так. Аста. Не, На мне сало. пиздигне турмер, бля. Пизда. О, табы. Табы, табы. Отойдем, да? Евгений Иванович. Действительно, Уже грифсила директ бирч. разумеется. Нитгени Рушаннами хеттемисе. Мога алан. Мохая бихене тоже. Ананнара тутун ваттигнакна. А, хата пришла, я так. Тут надо сломать. Давай под катапульт. Под руинами. А вардан жата. БД. Ол көрү сайленсер ма. Тоқта блин өдөрэ хет бір. Мы Т2 должны сломать. Рактер блин седі. Ыларым ана. А, он. Эй, хо. Ту, ту, бу, бу, о, бля. Вылы. А как бы это? Подо мной КН. Тием да. Антох маскатын лағаны. Владимир оңровын да. Маска лабан. Сатани гинлары лучше. Владимир лавын ду. Владимир? На, не, не. Блять, не надо, да. Баран кемер тухары. Иди, помоги. Рошана побить. Я пока тут Центрит. у меня ко мне ее улает. Да, юла, да. Ораман брагарин. Инде. Надо это аванпост заходить. Он на Т2 давайте слушай. Два вот. Наверху кота. Да, Катапульта. Вот катапульту. Действительно. Бага Я иду. А ваш? Правда. Закончится они? Хорош. Аванпост надо. Он на мид. Чуть. Ага, Сумур Аа, А давайте чуть-чуть пофармим. Оны хатыраабыттар да. А Сава. Укса может взять, а Ега как раз. Нет. Долбить. Кам колбот. Кастарым бакын. Удобно. Удобно. Патагонимам ким пиздечиге. Раз. Эй, ким абаддон дагы садагым. Бабла. Ок. У меня просто нет этого. Ну да, громко-то нет. Самое. Куже саппорт умираешь на. Блядь, кистирим. О, хэ. О, блин. А, Шо, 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 Даша кушай дыхна вот. Ну, бац. Криптер был. Ласка Криптер был. Ко мне шаг не еще. На, блин, при выходе нах. Кем таккан станова бытане. Было или нет. Манан турумерен нилери. О, таккан катен это братан, кеннери host. Нормально. Шо дыхна. Алла. Утар. О, ёшка. Алло, ладно. Держи, держи. Заебал. Поломать просто. Мать мне больно. О, а это уже не очень хорошо. Всегда да? Фью. Хорошо. Пойдем. Я избран. Хайврид да. Да. А я Киря. Киря. Киря ты потом. Ата унтун унтун биталла. Тихо отойдем. Заебал. Фарзига до тех. Мы сыграем, давай. Меня На. атакуют. Чё, Преимущество не отдадим. У нас жестко много фарма здесь. Профармить. Боже, О, станом а? там то. Аша похуй. Helikopter элде. Ол кимге ултом мен. Э, жобуге ултам. Взрыва. Бро, акс. Давай, сайленсер. На варик сайленсер. Все. Щит. Тат гаджетых үһүлэслэр өрт. Хорош, кими По по двум сторонам можно. Аны куан кил. Сейчас Акс хочет запрыгнуть по-любому. Сайленсер 90 минут тагыч. Анастасия. Противит. Хорош, хорош. Тоқта берді. Хата же. Хорош. Исполняю. Ата патыута. О, Там большой фарм. Табар фармигин. Пустая здесь. Блин, эме тақықтары көрі, коннектор мені кереді. Я могу вообще. Ага, Ол елдер өттір. Елдер меға. никого там нет больше. Бір бара алды өтісті. Расчетливый мгла вскроет тебя. Балдар диярым öyle. Не говори. Кастыл 15, 16. Muhaddis, muhaddis. Muhaddis бабы. Весьма вероятно. Ну, это примерно. Бескен калепте. Например, 25 20. Bu судан öyle düt çıkar. Ne kır? Kasam abi. Давай. Потом. А, о, какого баба? Долбоёб, бля. Что такая, бля? Бля, дерьмо. Нормально. Ура! Иди на то, братан. Хуйня, хуйня, хуйня. Хуйня, Бля. Блядь. Эльбакен. Эльбакен. Эу, хорош. На тоненького, да? О, пока. Кодом, кодом, кодом. О, блядь. От кот. Кирин диэтилэр. А, глубоко тут. Ультама форс курдук ыстанай. Ульт, ульт. Акстра. Дру. Да. Аганим помимо. Аганим А, да, да. Да, Рушны вот. Ча рожен. Пенсия А? Пенсия кэллэ дииннэ. Так как киин разу утин. Нихуя себе. Уедешь ты. Бан. Опта. О, таҕыста да. О, ким эрэ сылдьар. Блядь, тоҕо инэн киирэ турарый? Лө-лө-лө-лө. Манна дьыбдаашы өлчөбүл. Kaldık. Оо, Мүлүн кэлиэхтэрэ нэлдьи муктаан баран. Ушун ылан эрэллэр диэн аалбыт. Ай, урса кэннилэр оччор ушун ылаллар диэн. Улахан таймер. Даун таймер эдди бilla. Үйде таҕыста, оҕото Рушан таҕыста барыта. Ровно под Поддады тахсыбыт. Танаар ону кулааччыт. Да, да. Ошома. Сами забирайте. Я дай по. Братом был. Шкирин коллектор, да. Вообще пиздец галябычы. Сарт шарды ылгытта. Ламба. Мися ламба. Москве кутта мися. Мен лара бар дим. Опа. Там подождем, пока все линии пропушатся. Давай, давай. Дождемся. Сейчас как раз этот 27 минута тир 3 шмотки. выйдет. О, бля. Бля, обстур. Опять имба пришла. Как? Как? Да, да, давайте шмотки дождем, потом тогда. Мы нагоним на ну, там гоним туда. Никуда не спешим. Ну, некуда спешить. Ты смогу играть на мяче. Я как раз балтер доделаю. Потом калера. А потом. Блин, пасик, кан сразу хоп. Паладин ламбета. Не королик паладин. А, бля. Паладин. Еще раз. Давай. Хара, тэй. Миэхэ кэлбэрэ. Кэлбэрэ. О, бля. Пошел нахуй, бля. Пошел нахуй, блядь. Ничего себе ты тут, блядь, нападаешь нахуй, а? Чище ты. Оп, да. Декет. Тәдім тәдім братан, тоқта. Сало им. Көрдüm балахот. Бля. Понятно? Урса. Метин. Это, сало им. Красавчик. Не хаверихом был. Нет. Понятно. Егала. Без сала можно закончить. О асама о алейкум. Кираман. Киремел. Эми хайран кайтып дээн просто. Пока Лего есть, иди там будет, наверное. Пока Лего я Вижу затанкую. путь. Э, киирдигит Блядь, ким эрэ ханнара сылдьар дьиибинэ, заебал. Так, бэм хайран кайтып дошел. На. О, бля, О, сука. О, там было. Давай ультадым тебе. Геликоптер. Да, тоһулаа где-то. О, бля, өлөрдө улаахпатта бу. О, Ёшка. Хил, хил. Хил. Хата Минут. Устана казмырмын. АВ, БКБ. Правильно. О, хорош. Бардам гасин. Блин, я себе тоқтана. Ультаны. Секкид. Акса аккуратно надо. Здесь имба у Ну, Что за имба, на? Можно трон сразу. Погнали трон. Я на себе страна лаут. Устана. Олака. А, Аннуки. а, блин. А, хорош. Команда. А, баш. Не това. Блин, бля, Близзард. Близзард, бля. Kendimi ультадым оттыр, давай. Ой, хорош. А, Погнали трон так. Надо- А, минус не просто. Я, я. Да. Блин, кестирим 5 секунд. А? Это изи, бля. Тоҕо сүттэ. Перерыв, да? Походу, да? Походу. А, то Бульдозер улахан бульдозер бар. Каток бұрышталан серігітті тәңнәс өзірді. К700. Начать поиск карты. 5 минут. О, хай, батасın да. Надо было это, подождать. Кырылып кетеді деп бұлар. Атым бататы. 5 минут бар. Танкалар булак. Так, кто-нибудь пикните что-нибудь, я М. скажу быстренько. Барбара. Чөкөйдөн токтотон. Анюлар. Пуш, Абадон, Инвокер, Клок. Локи даже жесткий. Фурион. Фурион. Я понял. Теме Турьоннарын баарына качым. бля быһыска тьма улуутта. Секен барик. Инвокер. По ситуации бүттүр булакты. Штарамет хаос этти. Абадона хайгы. Киллер бастыгы. Бебитлер булах. А так аппараты аппаратылар. Абадонлар сактын аппаратылар. Киллер киллер бүтүнөр була абадон. Ушу барнай. Эс. Аппаратынан тын сабайық була же. Ким сюда аппаратынан? Нелец болар ба. Ага, онна тугунан эме Shadow Demon'ан. Бидде де аппарат. Shadow Demon пизделер абадону. Аппарат эме. Кем бар? Кем бар? Буджул ушу бар. Но Пурджу банна. Чувашу банных баров, если чё. Не игрок Тин. Некронан Пурджу. Дүнеха. Пурджу баккер Тинкер хоо. Тинкер хоо. Батата. Эллар чалбата. Абадон берет. Бастыгыналыктырго кор болуй. Мэне онняваттыр батта будон. Ол кимере хайыр киһөнүрүү. Ол короня банталах. Яны саппартырылыктыр. Фурьялары ебашит да? Ты уже не ебашит. Фурьон имбадь. Ага нах пиздесть. Ой, отключался. Абадон нах кими. Абадон. Ылыл. Седлан хэппол батит. А? Там жесткий сейф тогда, по идее. Ылыл. Абадон от Панджи. Оны что Либо аппарат. А, аппарат. Кинер аппарат на хабайык. А. Но. Возьми. Хайрани. Биттигин да. Хорошо так. Бидим я. Систем кинер. Кайын отжимаем. Трон. Трон. 10 seconds to pick your hero, you moron. Yeah, 5 seconds left now. Фарганах Кайбутар 9.26. Драгон Кайбутар. Фарганах да. Ага. Прям фемол болду да. Кайдлар барах вообще. Woman Moment. Они до этого какую-то команду Woman Moment победили. Против Баты играли было. Бля, тут я хочу, знаете что? Снэпфайр. Снэпфайр четверка, да. Бит. По идее. Так. Макса хочу забанить. Инвокер бан. Инвокер на нем. Инвокер он на Марс. Давай инвокер сначала. Потом Марса, наверное, забанить. Потом Бум в арене. Тохтори, тохтори. Марс хайри. Арена там бай. Лучше, лучше дровка на банах. Дровка надо? Дровка Undying. Истахлайн. Это посмотрим. А так я снэпку хочу, по идее. Забанят, наверное. Лучше керри было, да? Или что? Вообще, а тут медигирка я спитер бут. А путь что саппорт надо делать. Любой роль может пойти. Четыре неутара. Универсальный. А, что на дропка на банна? На кем банна? Кем такой тулар, блин. Сука, он настя. Антимаг. Будто аппараты флажку забанили. Какого-то чувака с попыткой, наверное, будет. Дровка на ванна. А потом другого дровку трагатан. Ага. Дровка точно бан. Так, Симпира Махачу забанить. Поскорее. Антимаг. А, антимаг ванна. Мен Войтовым бару. Войт лымы. А сами забанили. Чуть. Боннига Войду лымрин. Типа у них, да? О, меха. А, или. Война на нем. Да Славка забанила. Oh man, Вот Rick, there's потом. only 10 seconds left. Сладко Банна, банна. Yeah, 5 seconds left now. Сладко любовь. А тут ля брата на Спектрана, спектрана хаявакан да. Так, Банна так. вакан. Так, ча, снэпка, снэпка, где снэпка? Снэпка и четверка кто-то сыграет. Спектрана, дигина аппарат ультра, главное, он не надо было. 10 seconds to pick your hero. Снэпка у you четверка. moron. Я снэпка зайди. You better pick your hero. 5 seconds. Pick. Вот Но, блин, кемел Войду. он, если они, конечно, не пикают. Enemy's turn to pick. Они не тыком Войда. Где? Так, ладно. Зомбини тахлут. Туштаргыр нehir bu. Так, Арджан. Давай это. Так, что это? You really gotta pick a Укол hero. You got 10 ставит на seconds left. снэпку ультует. Снэпка ультует. 5 seconds, Morty. Аппарат It'll be ульту, fine. который... Габелла сарапин. Снэпка он на тамбу ломает. Аллаха Войда, блин. Войд, э, Войд, Войда никто еще и не фокусит сильно такого. Алло. Ooh, enemy's Okay. turn to ban, baby. Будешь кукать. Духан. Ода нehir балахта бейха. Ну там те люди, которые типа против купола хороши. Войд, О. наверное. Oh Ода, man, Rick, ода there's only 10 слишком seconds много left to pick a сейва hero. будет. Мгм. ОД, You better pick your hero. Five Д, seconds. Онна, Ода сейф тыры жестко. Он на... Легионка, да? Легионка не будет. Он на лахта. Эй, баттохти. Дима тохти ханы. Да, ОД точно. Баган один. Enemy's turn to ban. Пак. Пак, Пака Войд может поймать, по идее. Все равно сложно нах, поймать. Да, ну сейчас давайте посмотрим. Пока не закроем. Вас пикни. Oh man, Rick, there's only 10 seconds left to pick А a чем hero. Пака закрывать, если Пак будет? 5 seconds, Morty. It'll be Бус fine. снайпер керри, да? Получается. Если Пак будет, можно каким-то штормом залететь, поебать. По шторм ловит. Пока ебата шторм лайну первый. На крайне забанили. Так, кто есть? Короче, Пак может быть. Ну пак есть. И кто еще есть? Ира, You really Колпаш. gotta pick a hero. You got Колпаш 10 seconds left. снайпер тирки надо. Я, по идее, Зевса хотел Five бить seconds left now. против Зевс. толстых таких пиков. It's the enemy's turn to Готов. pick. Relax. Зевс. Лахта надо. Вот он типа в купол войда жестко много урона дает. Две этих один. СФШ кубик буду. Войдалар булаха банна кынында инвокерин. Инвокера забанили типа из-за того, что 10 они seconds играли. to pick your hero, Типа you под паджиками не moron. могли сыграть. You better pick your Типа hero. сам 5 старается seconds. паджикой. Да, он кубик, ну, типа. Быть не тугой. Надо это опять же. И медовый может, да, да. Снайпер хуй пойми. мид барына. Но. Мид Не хуй тоже. пойми, какой пик поставили, по идее. Говно же пик у них. По идее. А, А, Вот это исправили. вот это да. Харда тини мид. А, б, с тини. Аганим Валерона тини бафты да. Понял. Да. Саппорт. You really gotta pick a hero. You got 10 seconds left. Снайпер мид. Отарарда. Снайпер Morty, тоже надо. it'll be fine. Про плеймейкер надо есть. Ну, это шейку только не. Еще 2 минуты есть, надо подумать. Doğru чөй бодахташ. А так Зевс выливает дәһәр просто Где? куполга урон. А там мен сыверен. СВ эмэһэлэр хайдардын. Но это будет игра только от купола, по идее. Это сывтарече. Ну вот вот транектор выводит. Мин да нёпны аппарат на такие. Энин. А что на СФ? Алматы. Кама ором ки ho яхан хайтар. А здесь пап нурат хамлухан уруннах мидербет. Тем более у них вот силовик, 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 силовик. Ну тебе шарт нужен? Шарт. То шартанын ба. По-любому. И тем более это все под аппаратом. Давай, давай. Да. Ooh, all right, time to choose your hero. Так. Ракета муттамин. Тава ракетатын Чтобы крокодила. А так они могут ПВ сделать. Аккуратно надо быть. Бәрі, атшамин. Радик-то. Нахуй нужен деме. Нахуй нужен да? А мне сейф пароль, да? Владислав. Нахуй нужен. Радик-то на унду, өтір сейф пароль живин. Ну, Радик никто не собирает, по идее. Можешь А? Радик собрать. Радик у нас, по идее, никто не собирает. Можешь Радик собрать. Ты если очень хорошо постоишь, Барын сборкан заебись Тем более ранняя агрессия будет. Так что грейпсы и чё. Онтон смокпун лариппаматтапаастакатаанкаккатаккарбадубат. Мы в ПВ не пойдем. Giant testicle monsters. We'll be Бля, у fine. нас Let's party! фиксации вообще ноль же, оказывается. Кроме На ранних, купола. на ранних стадиях ноля. Баран бар бүгін тұруға. Где? Действительно. А так аккуратно. Кел- Пад. Кэлин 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 өлөрөр кимеме. Тут волк. Неге да. дейин качы. Бадду. Какая мощь. Бааста. Вижу путь. Ну куктара жылдыр улуганнара. Бәлер өтүүч. Ва- Курьері бар да. Бәрелер, бәрелер, курьерін аяқтыр, блин. Курьерден ол. Morty, don't look now, but battle's about to start. Oh my god, no! I ain't ready for Расчеты this. I, I didn't do this. Ханна, үйе алырды. Я балара. Коктама дырар. Идут Очертания курьеров в убивать. тумане. Курьердер төтәйік. Да. Ана коктама дырар жылы бұл. Кытайық Со мной не пойдем. Явно кемек кемек калиға керек. Ga- game starts. It starts. Ән It started. вес бір стопайда. Путь. Теперь мы все связаны узами жизни и смерти. Ладно, ох, ер ер. Жертва Я рота. избран. Вот и наша жертва. Заебал. Oh, first blood. Хорош. First blood. Say hello to my Кытайма вот вот. А, это Люкан. Люкан. Ады кірмекті. Мгм. Щич. Сначала паджик тройка была. Тини Сорок пятерка. Эй, корт. Четверка, четверка. Ким? Ага. Лайнерын сааттық И, бля, папыклах там бипытты братан. Үтөннеме. Снайпер ха... Дегене снайпер булықта өтті. О, қай? О, бля. Бля, кері қалдағастақ болыр. Нихуя себе. Мен де қардағасылық па, бля, никөнім нах. Все за мной. Да, бля, үтөннәсті папыклах. Совет. Левел, левел надо. Меня Нихуя А, адам. бля. Загони. Бля, мне через ботл играть? Да. Бля. Өлім Э, бағала. пошло нахуй, Бля. ёбище, бля. Қана расчетливый таптың. шаг. Бәрі. Давай. На, наркте, бля. Пидорас. Тышки өдәлер. Непременно. Ыт мид эбит онно. Можно? Жестко быстрее Ала. будет. Бэлэм 300 хапылах. А, бля, хата пират давай. Туман следует за мной. Не, добавить. Ёбнись. Блядь. Пожалуй. Бля, потом не успеть. Нам тут не сбивать. Да. Скачу. Ласка. Ласку не сбили. Глаза любят обманывать. Действительно. Так тому и быть. Ваш респект, сука. Да, меня медленно, да. Басын десем. Вот это, ребята, помощь нужна уже. Так тому Нахуй, и как-то, быть. блядь, справляемся. Наджики. Бейни межавы. Да. А то лучше отдать тура такой духана, да. Тоже только дохана, Отводы делать за Т2 и вышку. Если получается. Короче, зомбак заебал. Вероятно. Я говорю, отводы делать. Да уже терпимо. Да. Балахту. Мана ты битер. Туман следует Лучше не дурак, да, брата. Роба, да. А, да, то было на ум. Не надо. А, так. Где заеб тоже? ценный совет. Так. О, где-то. Бля. Моя жажда темна. В атаку. Ох, все динает. Вперед, мой скакун. Действительно. Через медаса не было. О. Коту коту. Лайк Э, это ачатан где? Бля, Игорь. Кучу, э, тини, тини, тини. Угу. Да, вот Бля. доллар уже пиздец стрелял было, да? Глаза любят Такое. Void лайк как сразу. Так, так. А, ну это еще. все за мной. Меня Да. атакуют. Нормально стамина. К бою. Москва, дедикара. Очертания О, сука. А, так жестко контролить дело. А, ты ему ты, сука. Все руны разбивает. Могучий щит. Второй, третий, Там плюсы гатани. Была Помни меня. Ты не флеш, флеш хибл бота? Он на уровень бота. Весьма А я все взял. Зевс. Да. Ботл гнися разевс. исполняю. Угу. Этот... Сейчас, подожди, через 5 секунд варп будет, я его возьму, он приду. Ага, я, у меня же гигит уже. Ого, мне хабарам надо. Не тебе. Разу уровня. Morty, you're not gonna like this. Your top Да tower's сучка under лордука, э. attack. А, Поставил level 1. А там мне помощь нужна. Будет скоро. Наверное. О, он тебя убьет, наверное. Какая мощь. Сучка. Может быть, да. А, да-да-да. Туман плывет. Пизда, нах. Заебал нахуй. Пизда, ну, блядь, не там ты колено. Зато и на ЛБП. Меня не может убить. И не. Пока. Да, так старым басасетти вообще, блядь. Рено хандах тут аутыйды. Купок. Ларвара. О, блядь, твою. А шоколад. О, Надо каллай. Хорош. У меня чашка же. Подобрать. Заебал. блин. Это ну канам пике дал копыла вот это. Да. Get up on out of here, Блин, пилорин Блядь, криво ёбаная. Куда ну Как бара тут А Rick! He's dominating now! Вчера вот тогда мы на коме надо на по-любому. Топка, да? Пожалуй. Там атом был на таким блядь. Серега хайыгын бараан дучча. Дуэ мижери таанда. Ну, вообще любой кинь. А потом уже шестой получил и не знаю, не убьют и не его. Это Почти получил. Манна киэн ялтыс левеллаахтышта. Лучше мялтыста. Ааҕынньа. Исполняю клятву. Бля, это этот вроде, бля. Мөлтөрө баһаастады. Тиен, тиен, блин. Так Тиен, тому блин. и быть. Туадыт. Муж сучка. Тоҥнута улуус беда хоқпады. Бөтен. Барылтан эрдэҕинэ. Хорош. Чү-чү. Почему бы и нет? А так, бля, вот эта хуета загрузил сейчас. Доминатор, да. Можно? Так, Здесь дюрни хайнылар дюрни хайнылар бар. где? Т1 отдаю. Бигнел На фарме. На фарме. В тумане. тыгара. Реген сейчас заберете. Туман плывет. Потом куда-то пойдет, наверное. Формалах. Уйди, наверное, пора. Ого, шмин коту. Покорись. Ория форматын баттатын ман коту. Аа, тухтага битти бля. Весьма Доминаторынан тугын. мудро. Апаны бурса. Бара фарме гранды. Расчетливый Базила онно тугын. Ча? Үһэ Я барман. Я уже лучше. Ага. Непременно. Главное, если вниз стянемся, он на попробуем забрать. А вот Ойын кидюзер. я иду вниз на ноге. Хамы руңун бибедин. Именем моего рода. Алларынан хабар. Иһэр ким эрэ? Алларахыла мен. Бөрө кэллэ Ош. Безусловно. Можем убить зомбакаду. Давай, давай, не не. Давай, на сакана. Давай, Мне помочь? Баба. давай. О, бля. Сука. Да, вы там. Давай, давай. Давай, да не убей там. Тоңно тоңно бро. Кертес. Бля. Я убью его. О, где, бля. Разве я говорю, баду. А, ладно. Вот, здесь крутой. Бля, так тамбу надо доставать. Ана Тамбаны дэтэн ту. Правда. Бакарын көрөнө. Нихуя, бля. Уу, тиийбэт этэ. Именно рада. Ээ, хайа, хата. Уполом хова. Ванна барда. Плюс один ховка ладно. Ох, такой я не собрал. Через 4 секунды. А, Туман там, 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 там. Сейчас еще апнет и доминатор будет. Алло, такая. Ай, короче, на. Ну, пох. Так, за честь рода Аверно. Вперед, мой скакун. Иди нахуй, гандон, бля. Действительно. Соло люканку убить. Рода Аверно. Вот О, блядь. Я иду, Б- иду, иду. Ладно, Пожалуй. не убьем уже, да? Аа, манна харах бар буолла. Ваши провал года олар. Хо-хо, харах на центре. Алло, тар. Так тому и быть. Снайпер кутаак ханнар кутааллар. Аллара көрүнөр. Утун көттө. Аллара утун көттө. Следует за мной. Тыпым 5 секунды. Это очень это. Ладно, топ, давай. Да. О, хорош, давай. Ультым бар дии. Уу, нах, ультын охта. Да-да. День тутука. Он меня зовут, наверное. Скидзавс. Абыс кыллар кэллэр. Кот. Абаш! Абаш! Я на месте. Он формала. Убегать надо. Абас бу кыллар бля аҥардас бээлэри кыббаана олороллор. Уже. Да, блин. Бля тахата куотабыт. А? Вот Аба. Уу, бля, это. Пиздец түгэттэ бу. Оспуава Туман плывет. Your top tower's under attack. Давай, давай, давай. Скачу. Форма так. Да нам барам. Сейф, наверное. Гадаа Так. Игин эмтэнэдэ. Ата манам моч. Би кот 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 снайпер. О, бля, коннекта ким кералла. Здесь. Ценный совет. Курона. Бар тут да. Особенно. Нахуй, бля. Аджик ему. Ну, а ты еще шанс. Радик надо куда тигне. Где, ну-ка. Ну, бля, Люкана надо. Ну, Люкана вероятно. Да. Через 10 секунд кубок будет. Ну, ебать. Байтик на Мен, блин, тием. Ой, бля, манам, туг хога тугдан, бля, люмбетте. А, кара, бля. А, күстәх. Бөрелер да, вообще не понимаю нахуй. Ты плес, хохта. Вортекста. Там она, бабка. Бири тутайс. Көрү, там сапаттар да. Не это что ли? Бүгүн дардалар эми. Топ дардары. Көрү кара. Пиздана. Баша жеми турум на. Я познал смерть. Бля, бар медас хомиутта. Поднять Жи турук. Турук Сейчас еще будет бежать. Бля. Как мы его будем убивать? Ну я рада. Бармен на бар. Стари, пизде келерме. Икстери. Так? Я бар. Кен ламу карым, бля. Непробиваемый щит. Его могу, да? Пизда. Мушла тут там не мажила. Чисто из-за Люкана. Там... А, нет. Ага, вижу. Непременно. Бля, у меня Бля. ульта. по идее. Я не готов. О, бля. Ульта атаки. Бери. Она киренген өлөр әйт. А, уже. Вас. А, бля. Хан. О, бля, аны күчкә криттилер дикөрү. Вас. Бары криттилер. Критта хуй бары. Да, Tavalар evet. Аны шымын тахта жүгөрү бу. А, бля, Синдюки мы можем даже подсадить. По идее. С нашим... Бу да таңгы мада да. А, перетерпеть надо. Атан окшуп чылак. Можно? Надо терпи деген. Бары. Бля, бу бахан крип. Булар түгәндә пизде сарак. Тугал пиздана. Өлөрнөр бу кеңе. Плюс один бар. Я иду, иду, иду. На ТП. 3 секунды, 2 секунды. Стыны. Давай, икисте. Өлөрдө бля, мен сени арамис. Өлөрәй. Так, Рош, ыстыны мен деп. Ha, жаттылар бутты. Мен сени хочет. А, хочет. Хорош мен. А, мен путнан жатасың. Что, что давай так, так, сама. Ну ладно. Нара. Блин, тием. Покорись. Там может. Да, я к себе. Призрачный туман переполняет мою душу. Так два пускай забирает, ну как. Бля, пацаны. Да. Какая мощь. Куннялара тугура Большого КП забрал. Биэс түгэни крутой баалалара. Баараха. Ол снайпер гуру хуннада главное. Повторю, через 5 секунд аппарат. Там мана тебе, бля. Бадыла бадыла кэннээтлэр. На ХГ они сильно на не зайдут. Даже сайт видно. Ол аллара тупыга. Ну, уже сломали. Так, так, заморозится быком. Хуящий. Хуево что ли? Бывает. Подставишь. М? Тут волчара идет. Аккуратно. Он будет найдас. Ну, уйти надо вообще. А да то тащи. Бери. Бля, кан. Куида, бля. Не это что ли? Быш. Давай, давай, таки бля. Туман. Сучкалар, блядь. Сучкалар нахуй, правым, блядь. Блядь, хилыр бат. Давай, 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 сит, сит, блядь. Галля, галля, галля. Бу галля, бля. Кыллары да. Галля, тудыгым опыта да. Ах, Зомбини марын өлө. Почему бы и нет? Еще не время. Зеску там. Безусловно. Не Гос, гос, сейчас. гос. Хорош. Бітті, бітті шекшикті. О, бля, пока. Хукташ аттын бат. О, жа. Аны бутта. Буня көтөрдө бирмет. Мимо Бөрө. Бөрөлөр эхеллер бу пушту. Шаг где? Шартта это. Нахуй. Сейчас убьем. А еге битте. А, б. Аджата туру. Ок, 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 ок. Хорош, хорош, хорош. Пока. О, бля, бу, бу. Сука, бөрөлөр келен өлдүрдүлөр. Чумун. А, б. А, это, блядь, что это? Явно смог. Тому и быть. А. Мгла. Парчик может пукнуть туда. Если где-то он есть. Не знаю. Можно попробовать. Купола? Бля. İki günde de. Я ухожу. О, бля. О, бля, урту мой патта, заебал. Ну, Уйдите, на ХГ надо драться вообще. Это хыллы Или тут бара будет патта. Барда ультумо. Ага. Да, у меня КД ульта. Достали стеридами. 5 секунд. Что за хуйня? Бля, бы мёлик. Да бля, пиздец какой-то нахуй. Ну, вот жестко не знаю. Тонг, сука, блядь. Тонг dedim блядь. Дикий. Ну, нас. Ну, ну, кайр герой, да? Спокойно. Ага, отмена. До конца. Скорость атаки идем батта. То бутардалары вообще делали. Бом, эй, тух, Мидас, брат. Я рожден вновь. Устанаргын кэтэһэллэр. Кинете монетки А, Б. под копыта. Надо как-то... Весьма вероятно. У него что? Дайвер, да? Муфик ебаный, блядь. Рода Аве Истигна олорор сидни. исполняй клятву. О, нет. Меня баш. Ну, как так жестко это. М, Так. Тик тик. Ты говна лупа. Неплохо. Аппаратын тол. Эбэтэр аппарат ол булаха киттуора фиксациялаах осатын геройданнаат. О, Бля, кириттер быһытан бля. Эти туэнда бля. Бу каула этникканорда. А? бро. Криптаттан хотторор ден дикий. А, да, лайнга. Эс. Она барыта тух смурфтар яммыт. Аде. Мы можем посмотреть этот рейтинг у них? Марыңа онюну багыс. Это рейтинг у них до А, четвертого разряда же написано. А, там нет. Багыс мити көй буттар батта бунни нәңелерин. Рейтингнер биттен орто разряд бит. Геройдар, геройдар бу страш. Бир киһилер Это герой герой рыцарь. баах. Герой рыцарь. Рыцарь. Герой рыцарь. А так это явно, кем явно рыцарь был. Мурки. А так Луканга онақсыз уровеньнага. А. Бля, чисто соло Ликан выиграл, да. А, била, и мы на потребы. А то нет, я Пизду готов булаш. против кого? Против Паджика с этим, да? Со снайпер. Снайпер тройка, короче, он на второй, третий качайся, нам ытылы тылы турып, и тут ты соғаш. Хайып чуга отта. Амин чуга таппаннан кияп кылах калан үттүнеме. Паджик где? Аппараты кытта станна герой шуя линия. Атын геройдер кытта хадан туббар. Мөлтөх байды, ары мөлтөх лайын. Короче, в следующий раз аппарата нахуй не надо брать в руках. Ну, если берешь, например, с ВК берешь, би ВК-ны кытта ВК-ны миссия ВК-ны лабин аппаратны битте дөлбөккөннөчү. Ситуация выходит. Чисто геройдер контригинары Башы. Туга эми тохторно орукканада лайннар гынын. Усиляйте ханна. Чуть. А, ничего страшного. На следующей неделе будете. Будем, будем. Маннык гыныахха наада уоттар. Короче, ити туох баабыта? Туох диэн этэй? Туох? Бля. О, бля. Тут, короче, фиксация. Ту лайнабытын күүрдүөххэ наада бэйэ обязательно. То эбэтэр күүс лайна оһох бэйэ Ааппыт. Короче, лайны кыайтахпытына эрэ кыайар шанстаах диэбит. Хотя бы икки лайнаны. Короче, сильный лайн делаем. А по игре уже как пойдет. Онтон холобур уже кыайан киирэн бардыбыт эрэ уже а так вторым номером оонньуурга хуй его знает. Арыыччатын хоспит буолуо вторым номером. Еле лезть на подумать. Вообще. Зевс үчүгэй холобур манна. Абаттон снэпка үчүгэйдэрэ буолуо. Ну, Чэ или аппараты или будет уларытыахха наада да. Или аппарат кими кытта Абаддону кытта барыахтаата четверкаҕа, онно Войду кытта ханнык эрэ усиляция наада буолуо. Снэпка была бы. Снэпка хуй его знает, эмиэ сосигинар. Где? Потом снэпка под зомбака хорошая была, по идее. Под зомбака именно замедление хорош буолтахта. Кимиин. Виномансер кытта кимиин диэбит. Андайн. Да не, я имею в виду тамбу ломать на линии. Именно А. очень веси. Просто один скилл нажимает, тамбы, а тамбы нету. М. То, ну, круто. Э, тамба абба торугу. А? Абба тамба торугу дии. Но... По идее, ну, Тоҕо биһи бля хилаах иэн оонньооботубут еще баайдык маарын били стриктаах баайдык хааман испиппит. М, Аныскан хиллаах оонньуохпута. А так, по идее, не как жестко тоже зашел бы сейчас. на мид. Короче, мин биир тугу ынырык сөбүлээбитим маннык стратегияны. Маннык стратегия, короче, биир эрэ геройга оонньууллар, атын геройдар оонньооботтор, короче. Ну, просто чисто сейф ылаллар сөптөөх ол геройу сейфтиир. Уонна ол геройун главное ытар буолуон наада. Ону холобур Типа снайпер, дровка, инкуб. снайпер, Лина, дровка, сигин баар. Тэһэн элбэхтэр. Итини курдук даже ДК холобур. ДК ДК на үчүгэй буолбатах. С ДК дьиикэй буолуом. Вообще тиийэн холобур кини тиийэн ол соҕотох үчүгэйдик турар сөптөөх. Атын дьоннор чугаһаабаттар. Онтон улаана ыла айыы. Киниэхэ түстүлэр эрэ дьоннор утары саба түһэҕин короче. Эш, оннук Лина бассаар, ДК бассаар, сиким баар, Джакира бассаар. Короче, тугу алдьатар дьоннор бааллар. Башняны алдьатар дьон. Уонна кэнниттэн туран эрэ холобур, хаамай карай ким Венгаин үчүгэй оннукка холобур. Венганан саҕаттаан ылаама эбээн киһи. Өлөн истэ. Онтон ыраахтан туран эмиэ быһыта Ону холобур Абаддон, Таза ылыйын диэбиккит. Кимнээх оннук оонньууллар этэ дии урут? Oracle. Бу Выгыджай Штурм диэн биир кэмҥэ ити резолюшннаах оонньуу дьүттэр этэ. Выгыджай Штурм диэн биир кэмҥэ. Кириннэр биир можору киирэн быһыта анньааччыттар эбит, можор ылааччыттар эбит. Бастакы даҕаны биллибэт хамаанда биирдэс турдайдарын астыммытым аҕай. Туохтара идеялара үчүгэй баар. Идея была очень хорошая. Диэн Биир пачта харан турар. А, а, Он паш таастаах диир Блин. А? Реала пропорт. Чэ? Бу бу улучшайдыыллар буолуой. Ах, Блин, хуёво. пачта тебе киллера прокачка, блин. Методтан тутулуга суох биттэр бааллар. Башы башы барыларын чумуу оҥордохторуна иһин биир кыайар биттэр бааллар идеяны. Конечно, от меты строить иһин биир наада буолуо. Без это без героя. Похуй, бля, вообще. А? Ханаран Хаһан эрэ оннук оонньуур этим. Ол ата кентавры ылыахха да, булумуохха да. Короче, урут бэс герой ылар этибит да, халыҥ пуучугун баар Уонна хатаан биир киһибит тыынын аҕарын дуораабыттара да Тиччигэнэ. Бэйэ уон тыаман биир киһи тыынын аҕарын кыайан бараабаттарын успейдаан кытана тиийэн быһытаан Бля, ну үчүгэй. Биһи булып бикин көнөлөбөтүм. Өссө түөрт оннук герой бар. Өссө этэбин тыыҥҥын тыынын аҥарын дуу барахтара буолуо. Фонтаҥҥа фонтаннарыгар ыгара тыыппыт. Кентавры обязательно лачыты. Только рыцлайта аура верердей. Ата аура тыбытта блин ыгара тыыт. Блин оннук Бэһискэ бар. Э, блин, блин, кит талааҥҥа баабыт эбит. Уруппа тыбытта. Агоним улахана буолар этэ да. Аны